Arkadaşlar buraları sonradan seslendiriyorum çünkü mikrofona hiç ses gitmemiş. Bugün sizlere kaydırak yapımını, kaydırak diyorum, salıncak yapımını göstereceğim. Yapımı çok basit. Böyle arkadaşlar hızlı sallayabiliyorsunuz bunu. Bu yanımdaki de Rüzgar hesabını kaybetti. Şu anda başka bir hesaptan giriyor. Bu şekilde bayağı hızlı bir şekilde sallayabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşınız arkanıza geçip sizi sallayabiliyor. Derken tamam, şimdi yapıma geçiyorum galiba. Aynen, yapıma geçiyorum. Tekrar söylüyorum, buraları sonradan seslendiriyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yere titanyum blok yerleştirdikten sonra birazcık boyutunu büyütüyorsunuz. Karşısına da aynısını koyuyorsunuz. Ben 2 kişilik yapacağım salıncağı. Şimdi salıncağı yapıyoruz. Hemen şöyle alttan kıstık. Hop, aynen. Şimdi bar bloğu diye bir şey var. Onu alacağız arkadaşlar. Nasıl koyduğumu ben şimdi burada tarif edemiyorum. Siz videodan izleyin. Anlamaya çalışın. Şöyle aynen. O şekilde koydum. Salıncağın birazcık üstüne olacak. Sonra bu şekilde arkasını bu yanına da koydum. Öbür yanına da koydum. Sonra 2 tane, ben 2 kişilik yapacağım için 2 tane tabure koydum. Ve bunları görünmez yapacağım. Daha gerçekçi olsun diye, eğer sizde spatula varsa bu tabureleri bir de salıncağın içine de koyabiliyorsunuz. Burada Rüzgar bana bir şey anlatmaya çalıştı ama hiç anlamadım. Hala bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Salıncağını falan gösteriyor. Bu arada arkalardan ses falan geliyorsa mikrofonum birazcık kötü, o yüzden olabilir. Bunları evet içine koyuyorum. Aynen oturuluyor şu anda, mükemmel bir şekilde gözüküyor. Aynen, arkaya bir tane de hızlı sallayabilmek için mıknatıs koyuyoruz. O mıknatısı çok öne koydum. Birazcık geri çekmem gerekiyor. Onu geri çekeceğim videoda. Evet, geri çektim. Sonra o çapalısını kapatıyoruz. Her şeyin çapalısını kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Hepsini seç. Çapalıyı kapattım. Aynen, şu anda oldu. Mıknatısa basıyorum. Bir daha bastığımda bizi döndürüyor ama mıknatısın bir de çarpışmasını kapatırsanız daha iyi olur. Bu şekilde. Bakın, bu şekilde güzel bir salıncağımız oldu. Mıknatıs çok önemli. Mıknatısın ayarları bayağı önemli arkadaşlar. Onun çarpışmasını kapatırsanız, tekrar söylüyorum, sizin için daha iyi olur. Hepinize görüşürüz. Bay bay diyorum.